Karibu sana na ndio mwanchomo odigiriria asinsemeye iga tunyare gusanga asinjira iri ya bene ikigima nekiro turache kurigiriria amngana siasa ana muno kurase orogongo orwagusi naiga ase studio ninde no timanyaga omwana siasa nitina kina aliveke lakini nareiga anyare gusanga nainto asebreviga ekiro ndochunga yomo ndake niga singincho yebitango biri bitatu ataranyara wikira naiga karibu sana asinchira yabene elinde tunyare gusanga asinchira yabene kigima chinse cha Facebook na boigo YouTube tunyore bunagetembe TV na boigo no kunyara gusanga nainto asingambo yitwani yagetembe. Yes Nyanosi, good morning. Buyaona sana murali. Oyo Nyanusi Mwenga amamenye ugusiga iga nando mwanjole nando mwana siasa. Engote yo usibonsi pia semoli chingongo jonsi moligereti Getembe TV. Nganto kwa na mangana aragache absi. Tutarachi weka 2027 onyolenga tuasukire kama go second. Mbebana sana karibu Nyanusi Mwenga ningo yometene ili watoka sana asia mangana asiti ya siasa ndake nabo asolio gukonyora rero litko litangane na bakuburinga Nyanusi Mwenga ningo yo gose okare ose mwana siasa waina ki Nyanusi Mwenga no mwana siasa le yara na boli chukura 2017 inaira cyo MCA na waga na tigere segeti ya siasa matukayo nzima ete bintu bya siasa buna bikogenda ande siasa na magandire bikoenda hand in hand anya wakora magandire utobwa siasa inde bimbi koba anya wakora siasa utobwa development biko buenda siasa ne dini ne kegusiyeto na magandire bikoenda mo Mbio mana sana karibu igo mwancho muligererio no motegererio Getembe FM sanga na itu chinse mochiri cha Facebook icha YouTube AMO ASEMO osogotonyora na Getembe TV Nyanusi kiro kuligereria mbio oponiga ya siasa ndake nogo kiri na se orogongoro gusiro ikere siasa ya usi na wewe gani siasa ya Kenya njera siasa ya Kenya korugorali na paka Kisii County paka chi ward cheto chi constituency siasa yebwekaina ebwata mangana yobungainiriri obonge mangana ya gukwana kene tayo bungainiriri bweka abantu bande bakora siasa chi abaganire gesauke mu Gusii Mondo ta kungaina maralinga Gusii United Gusii they are very much divided. The only person who is beating a natural Okowaiwana near Gusiva Chamo, he has divided more and more. Mugusita Yamo. Mugusita Tayaman and the Takawam. Biamono sana na andake inkyo bateberenga mo rayolia bande bakagiritinga naba beka bagusiamo nero kare ko bautorana. Number 1 o divide ya barai. Amorai kyo yo kwanera. Amorai bata babugetenga naleta bagusiamo ega batangaza chusingo montoraro korukunga matiang. Matiang tayale egaro alenge studio gete ega tabadanga ki barai gete. Koruchi constituency gete na buara kolegas na barabu na barai gete koruchi constituency gete anyambata itiwa kolegas na nere na alita yale gota korana barabu emirimo akebanga ero monyena agakwana bona kera gukwana tata katikoli unity of our people kera wacha kiriko Nyanusi tigatura mwarigani nere honorable Vincent Gekone asimambia bono ika studio ndo chenga andake akitomosikire isko lakini onyare wikira naiga Vincent karibu sana na good morning Biamono morali yes karibu nani ulikuwa kego mwanga bere sababu ya manana agirazo watu erwa Biamono sana kira chaka ilitri yaona wigo na ki tinse mochiri okurwa andake siasa yaone yangenchoki ngoro kwa senda
na bodi kabere kwana na ndi chukubol seneta anda ke inkiora tevenga se oversight inki kele mo akoliru oversight to kolire ria na ki amagendre economy yako project itakero ko kuchibara project kiba musiria meo ika bile to kolire to ari report after to ari report eta ko musene kabiri musene to ira asesene bari ngoni naende mono nko rigere tore koru ase auditor general's reports and the control of budget reports so tuarigere tuatangegente kama ene ntu akwanete kengere kana ntu tuaro se report yito ere independent une team tuakebeka tuamo senator na kekorokoro mugaba na korangirwa ase senate ochikoiraniria amaswali ayo koronyari bari masaba nere Vincent Gekone anake timanyitinga ekero wachire oversight ga mwakoringa nararia monchori nararia ria ikire na nakiro ugotirimuka kurikiro gukurigia gusekoro kurigia oboseneta gwikaso bobunge omanyete siasa no kwebanga abuna bona ya okutario kwirana magega ya kwirana magega nko no na seneta bana bajumbe bakorukwanya mwanya ko na barosi those are MPs na ndeta bautite yo sababu again the only difference here oro ne ebago kaba the area nene kwarorire ninde no musharo gwekaine gwa bajumbe na baseneta ine topic yeri tukolingao karibu sana timayitinganya nusingio ora tebe sengane yo awate banga mugusi italiamo nane gotebanga abagusi baito babere bako bamo myaka mingi munakono koru 2013 mpaka 2022 Eza Kimugusi was very much united koru Kisi Nyamira n'abagusi ya Sandozi yese balengi mpaka kero twaswa chikora cha 2022 echi county especially Kisi county yese cha kororo after choli paka 2024 na litwa cha korora development yani nga SAG yokubaga n'abagusi enda mwamu omangana gukwano amange byombo bya pali ebinyoro mangana nga Kisegi njiro na kenda bikeregento binde byagendere baka wikaraboniga kiabere rende wano karokende tware presidential candidate erete mugusiyamo presidential candidate yachire nero ya iri runege ngi yo go divide abagusi bono nera agukwana kurwense meke mumbu abagusi bande bale mumbu yi bono taralani ngakiakoleto mugusiyamo kitogo chikoboli chikura cha 2027 edo kana abagusi 20 we are one ship asi wakwanire intunda kusoma mwaka bunabono okoro 2013 weko mwaka 2022 watabire nake umugusi narengamo ninki kiugi akorekanete umugusi kusinjire kiyo gote umugusi narengamo ikiagira boniga nali abagusi abange barobeso kire bagotanga ngenerenga kibago chikoba amobune myakeli ya gusira umurai muske Simon Yachai myaka ya Simon Yachai yarenge 2002 mpaka 2007 ekaerero nali abagusi barenge United okobanya chae achete buno mugusi okoboli kero akaleta bajumbe bakaira chikura gusi bonsi abagusi baramo mugusi atali korwanigwa segiye talengo omuntu olenge gocho mobisa ngoli gwarenge njero yewe minyanzu ne ogenda lakini boniga yaikerenga koru engakiye yakyabeta matiangi kobalero president abantu bali konyora balete gisegi cyoko bagaba gusi banyolire opportunity yo gochamo na koira matiango chiege ngiri yesegi otigira bagusi bande ngengiye ya moino bono matiangi kara taketo kuboli ubugambi akagenda agatumeka nanda abantu geti abili betinga nabagakara kini bale bibago chikon man junist chipaka divide yo mugusimono paka wengera andake batari korokana chingenzu cyabo kiri cingere kindi chingenzu cyabo kitali cingi imbu yawo kolengana na mbiye bono sana na muske egekone akiro gukoligereria umugusinka yabete gwikira boniga na siasa yo mugusinga yeigire siasa yo mugusibono iga tigatote bobo kene kamo wana osomo sikeo koro kwa Fred okengo matiangi daktari yarore kanini ngawansire kwa leto mugusiamo kwa upamoja
sababu community de ko led ko community de ko genderera onye tebugati umuruti okobara asensemo ya kisiasa na inde buna nyanusi atebire nga tu nga nyachaina aborti mugusia ka chamo ama eno mugusina achitamo ekero mugusia chamo bakakore kwerende tukaira no ne biroko byonse pikisi na nyamira nari arenge gusiye yemo tu abugate only umuntu orenge oyomo uri gutura ukora gusimio ni aschai muna mono nyanusi otebire nga omorayo chire ogwatana nabantu ondeta yonya gocho matiangi aserigwe ondeta yonya gocho matiangi amenyokigwe na ndo teba buya sana inga ngomuntu uri koreta bosensa sensi ngana bari konyorwe menyansuri ngikiyagera bona aro muntu yo koreta bosensi atanyorwe menyansuri egekogera ndo takire kogenda ase kwerenda yemo na inde ekerto ko musa gochia ngi abandi bakungusa kyangango kama bari bago kama gento kieke okame bake ngombe rire kebera ngombe ruare tenye bimbe tenye riete bwatkende egento keroneke muno mugusi onde tayo okani gugocho matiangi no matiangi gogocho bose patie ya Jubilee ikorera matiangi abwate eyo gocha obufuate obugati mupangilio roro anye nomination ogende obe declare the winner from nomination togendere mutu iko gento nkeyo nga bono nga matiangi ochire oiruru na bakora ki abakora mbali bali muinari bakanya gotebana ki nga bono Jubilee akure ODM eyero nere moyo mwa rebe biko korekana omusikege korekana boli ase kero to kwanra unifying factor yomugusi do you feel like Dr. Fred Matiang'i andake nere kwekore at the center yokubeka bagusi amogusi bagendere kokenda chinchira au ese bono igana erorekanire na ndi buna arorekanire abu no turi onde tayo na ndi arorekanire abantu bande gane ikisegi korete bibago bigo sunyunte isikanga kwa bikwanire bobe bakoraki ekero ko be king ye community nekero go protect ye community kwanyereta amo ya kwana in one voice ya work in one voice ya korakere gento in one voice without ebinyangarika bindi gochia na ibindi bigo koga gochia nini gochia unabona narora kwere council of elders ya beire kabere ya beire ya bakora ya beire ya antu ari genuine ya bakora neriyo gochanga kango to etaye gitu tokobekere ngobeye ntutogende gochiabu. That is not the way na nya cha ekera tura abantu mbamanyitenga ama NP nya cha oyoiga nere tu arorire na inde turi gocha kotebya ndanga nkobore king batararire ndo gwakorire ikintu goikagetoke kanenga ngaki gwakorire tigango tene karanya cha arenge mo yari king yo mugusi no nyebo sense bondi bwenzi ngware ko ngano ebanta aba baitoro ramba mocha ni basuka no nyene no mubaga gocha gotorwani nya cha yari ko imokerra igoro no emata nya cha ya ko imokerra igoro oisi kurigir no enekero nya cha rengo mo ekingi no ene GPS kyo katu abugate they were so many origeria kero omonto koruku Matiang'i abe minister Matiang'i eyabegete erieta lyo musigiri kabaigoro bakabantu bagatenga oyo bono oyo tari nya cha ukabere because yo komo egasi ususura unagote borusie sati ususure egasi unetakire abantu tokamakorigerere maite bintu mbiro totamanyete na ene TV eki ose twarenga analog nya oyo ndakamanya kubwata Matiang'i agatenga mono etokwenda digital. People post of course people post and in human resource ekwende principle nerega tanga in any development that comes it must be opposed, but the opposition does not last. As times goes by, people start to adapt with the development or with the new thing that are come. Then afterwards people start enjoying ekwende yo. Now we are enjoying na nje dirina ndengo I was strongly opposing amangana aribunga bono toreta go singi kidikoda tobeke rero nkore TV buya very smart tebwate mechera chererie gokora koraiga and the guy was okay. Yes, mbia mono sana so korigiriri school bus look again tongero monto gokora mpaka kwaroreka nga maene omonto nakorete muntu na isaine gotola mbia mono sana gekone umuskenya nusinere na abwatoka naigo na abwatoka na bwate konsaniga niga ukona nga ase andake ugukagera ni gukwaringi nga Dr. Fred Matiang'i ekira gocho musia ukwana nerio gelimo ukwanire nga Dr. Fred Matiang'i ororeka nika gwaturiga ya marieta ya barai bari atevire bare closer nere what's your take
asingane yiga kusekirengere kya ongereke kyagira kwa role Dr. Fred Matiang'i andake waturanga barayigete nabasani bane barayigete twabere to korona barabwe mirimo korengana no musikenya nusi eragota bunga yine nchere moyo kogenda watana na umugusi zaidi aye sense moya ngaki ugukeirira ntaite nkobori yota gete Fred yakwana amangana simba arati simbogo kama aria yota geta kwana amangana aya arati simbo against him utaita kwana amangana yo soro aria gotenga tara isana korano ine tibu utaita kwana amangana yo moindi odorogora omoindi yo gakari state house ugakari koko kama omoske kone asabangana nari tutatore boniga anemo namangana nate bo moindi kekwa manyana kwana mo Yemeni na nate baiga ngirorere nje nakwana ko rumo none nate baiga oyo kwana abantu barimo gukora egasi na barabu boronge nkwaroje nyacha goteba naki ngarairo musani one tigarairo yino musani agorwararia ara ko matenga omururo lakini muskege kone aseboni gege ntukira ronkelinga oyo no mugusito gukwanira omugusiyekera to gukwanira ongeri narengo ongeri used to oppose nyachae ongeri tarenge kwende ya nyachae nkwaroje nyacha ko mukwanira instead nyachae saka nyora professor yari ko muminyoki bantu baye ba ko muminyoki yani ngiye totaite tobe in one line on one line tiga binte bi kana line jubilee tiga binte bi kanga ki no eno mbe 40 people yarenge anyango bawo murefu ga benefit ko 40 people anya yonde onyanja the late yari ko somi ngumbuga yari usiku chichoka ime akacha kabo mujumbe because ngana ile ticket ya 40 people na ende kerikia tuotu na giye chiko irorera sababu to aroto ko bagene stio monto ino yani no eno mugusinga tayana mwana obande mamiri makendu barabugo mbaro chinga o ribakare nere mwana obande ole mamiri makendu batigeto monto mwaboga ngabono ngatenga monga oyo ochire gwata nabantu ingoro kyo monto no eno yomo ochire se group yiga ya Fred Matiang'i ekera achirororo oserigu to bori naki osenaba gusito ko bekamo igo korengana nayo moskege kone igo chinkwane icho ayetoro chimuchando to yoro na ndengo ta Fred irore kabisa abatore atenga bana bwa basani bane togotara na barabugo ngakyo go chigwatoro osoro na kobori osoro ne ndia mono sana kero tokero na somoske nyanusi tematinga ki agasukia uko na njenge ntende togota yumarali ngente kamo Fred Matiang'i came with an idea yokoleta bagusiamu. When he came first, he was received naba bagusi bonsipi. Ekara balisi budi akaletu akalisi biguna no moske ne gavana ya Nyamira kabalisi budi naba jumbe ba Nyamira bonsi abajumbe bagusi ama ne gavana ya gusi katatiga bachumbe bake bali balenge kyamagia UDA nabo batale ngororozo kolisi umatia badengega abalisi budiga gusi akahakikishirwanga onya gwachire buna awasan let now campaign for you gusi gaiga aigenda Nairobi genda Rift Valley genda Coast genda ligichikura intuga nkanto gokonye Lili Matiang'i achira akolire abaire received stadium ya Busonga achire abarayigete bali babwate kinyongo no musike simbarati bakangya batabonya Matiang'i anya simbo chira ase Matiang'i etokonganya kurwese Matiang'i e campaign ya gacha kempeyo egento kenende ababaraikia babukwanira they this in public domain ngerechi media chino nkere social media abarai batatenga onyole simbo gocha ase Matiang'i etokonganya koruororo oino montege simba oino monto teje skuru oino monto tali monto moronge omonteke bago and all sorts of things akaruko mali tonsi bono nango tebega Matiang'i has tanya gotokonya buno mogusi korua beto mo minister bu ICT koru 2013 paka 2017 ncherakieye bono sinengenda takweleza yes Omoske Matiang'i tato konye tekende yonse koru 2013 koru minister ya education koru minister ya ICT paka keraje to koru minister ya interior ekero broad based ekera handshake ya bekiru pitu ino moskera iro Odinga ama na Uhuru Kenyatta na litwaro legento gekoro ku migration ama tukali ande tabwate power yokoleta nonyene gento gusi igora ira ne rombe ka handshake ya leta immigration handshake ya leta street lights
and sekialeta State Lodge and sekialeta Central Bank ndo kweba bariri goikereke gwango totebe nganyarebo initiate program gete yachire ekereta chiti chinga kiechi chons pia karare ngororo rairata ale ngororo nothing kiachitega usi egento kende yakabere Matiang'i has come to Gusii abantu gete chiporoka gete chamubwatere koboko chiamoire abagaka bagusi batabwati chingenjo chingi yabona gwateba bachire komotiani ali amane chiange jigo pimukuru chituka chiange chiga choko pimwe chiga chikoro kunga chiange choko pimu libaga arenge kogenda Matiang'i omonyene arangerie ekanso yabagusi ali yese chianga chiri chyo kobekeruchire chyo mugambi nande ta kobekerwe kera chiange chisimba konyobekeirwe bachiko bachikingibere bono gange ko ganyenge kiyo ache abe confirmed buno mugaka bwabagusi aye weke wango gete lakini yasobo kwane libumo gusi ntobwate tayale ntogotwara tuanibere se nyumba in that conversation oletera bagaka bajire baminyokire bamo ichire bakabuya bamo install baka tikete chianga chiri choko install umonto no monto lire tumanga okoro kunyamoko moda kokoro kumauto olio etu powers choko tiani omugusi na kora na gosaba ekegusi akate gukanda tariko ba involved dia semero bali yeyo nyange ya Matiang'i abagaka gete baganda obebo eti chianga chindeigo bakamangea komotiani bakabero kabagaka bakagendera ko babagaka abagaka abo babwate chimbe cyokora mu bugambi boro bwe abajumbe gavana ya Gusii amona ne president yense because ye council ya ito bune yaba Gusii ekara abajumbe basirire bachiro opposition council igiye gutigara kere kego play a part yokoleta unity na ko kwana serikali abagusi bakole development ekara abantu bachirisiko boni gate council te kogenda opposition na barayi bagusi na baroba genda opposition totigale bosa toganyete omochere gose toganyete ogokonyu gwechibe sansa iga ntokolerwe bintu bikorwa tangible development including roads from national government amache chinyagitari cheito ne byamana bintu binde binge kesa kukyo mugusinki anje kwekolekane kwekereke wange ekyo buna boniga okomori gwechikora kwa Matiang'i kwa burukaniri abagusi paka chinyomba cya Gusii kitagete goramana iga Gusii montata yoko bagayana abagaka ba Gusii batutukaniriye gesaku paka goikero mu muroyo umwesimigo yakwanirenga ngaba chikanso echi cyabera arakarenga arakabere bono ntuma etimbare ba ukwana on biabu ye community imbare ba ukwana on biabu of the stomach ekyagera bachire as far as omuntu okuburukania mangana ayo nabante abe wingi yega ya Matiang'i baburukanire abagaka abo batiani Matiang'i njira yobokora batiani ryo mujumbo nyali bali chacho okoro kubirundu batiani ryo muntu ndokoro kubori chikura oyo koboria okobori chikura batiani ryo muntu ndokoro kugosena kibaga murugete gose mwamba korunyali bali masaba obekerwe gobi ngai gobono Matiang'i batawete naki kanyago nchorera abantu gabunga kinga kalemeru kinga kale kirinyaga kanyago mbangira abantu abunga abachumbe bakobori chikura korugusii ekyama kya Matiang'i ekorogu Jubilee ebara bange mono bono nyali bali chaje ebali 13 tutaragenda obakanire abarayi bono igorekera ngukwana live mosike tutaragenda sichinkwana echo na ekiro okorigereria ngosabu kwa berase anda kya mangana kwaniro mangana atari anomono ali ayumo korifanga matusi kucha sabarai tugosabu kwa bera kwani abaya Getembe TV Getembe FM nabuigo kokwanenga aho ya mbocheti Gusii koigwa omosike gekone ate abona bona mangana korwa digital yani korwa analog gocha digital nabuigo wizara iri chiseme no mayeto event bya korekana to mwaka 2016 2017 andake kolengana naye omosike Dr. Fred Matiang'i kirari ngomo waziri ngento keke igare gocha gokora kengencho andake utatiga kiria korereta abakenya bonse kwa jumla ngiri keke igaboneta gokorera Gusii atakoreti number 1 egarabete minister ya interior etokoigwa tari ento tomanyete minister ya interior egata kere kolika nabwate powers yera nandabete minister ya interior nanda kababune prime minister ebyero urwa mwete powers oruta karusi kuchinguru oro ka atwango tumeke position yeyu kango aliyo solidarity ya yasabe buli baya barwete ko rwali south mugirango etago division bone ikorogwetago sub county kanga abasigali bali getuorra bange aya ne nayo chinyombe chinde cya Gusii gaiga abasigali bali kukorukere sub county namba
oversight otige bali bakolikwa patano gose 10 bali bakolikwa naturally ekere advert yabekirwe era atakere imuki abande bakolini gwerorie turera bakoenda bamurwe training basoke kara bagraduate abange buna bono ekitakoleti omushubwa ekero omowaziri nigotenenete nsengima nonyo omutike Julius Migoso Gamba kero twasanganire amatuka mwiswendega nigate bari omowaziri bwa Bakenya tari obuyibwa mogusi andake obutari bukenyomba ogosegeta dayale igama tiange bintago karabonega nebyo bukenyomba igakora amabara igete akobachongeri buna bona akolete intentionally yesterday asere diarenge goro the quarter the radio station again is another studio bona tokotanga what he did yesterday ige ko demonstrate munana kyabwate enda mwamu neli betu live litatageti koleta unity he identified leaders aliya sabara ibaye nande naboigo ekera abantu bali getu ekera renge minister abantu bali getu Nyamira county babo geto babo Kiangu abantu gete bakalike biroge binebina bantu ba Kisii county they were not considered. That's why togote abangana ki nande kera chite abantu bali bamuretete iga gusi ekeracha he came with a good heart ngacha munacho kuboli president abantu baitu bakamolisi boronge ekera stebunga bono nko chiari kuboli president abantu gete bakamubwatira koboko bakebanga abantu abone bakutumekerie teriri amatiangi ngomozike matiangi obakwanire na kimogoteba nganonde na nje nkoboli obugabana lakini umuntu oyondekera gutegete kuboli obugabana against simbarati ekara renge CS education igachiete paka Jaramogi Oginga Odinga gachikoye certificate ya Zimba ne file ya education akanyira bake ministry education nyasa oyo igo tarikoraro tarikolimanda ayiga nobwate ayokomanye omugusibo niga andake nobwate authority yokumanya yes injebono gosengote bibinta kolete kere file ini ntutu achikonye file tieka rogamba abeire minister ogamba akamanya konyira ni pake kagenda Jaramogi iganye gachetetero ya eme akabutwa taina netiko chiovisi file ye kabwati wakamanya kanda Jaramogi University ingamanya ngo imora ikyo otagete koito mwana bwo muntu koligere credentials cha certificate ama na records ya education ntwanya kora degree ya macho ntwanya kora kibande kya macho ntobanye tikende ngaere ni gare kerengaki kotebo mwana bwo muntu mwana ndeiga igonchete school grade na nyolete igokere private and confidential. It's not in public unless civil public service. Asaba governor bunabona aba governor na waziri nigentokere wazi serikali komanya Abakenya nga onyene degree omuraigete na bwate degree koro university gete. Yes. Simbarati no mo governor. Akara icheta IBC koirania masakara degree na requirement. Akara yango koro scrutiny na NEC degree na requirement. Zimbarati na by the time mwaka abaire governor na graduate na da kora masters still ma chokutanya gukora masters yatanga su radio degree yene ero gwetanga kero tutari gukwanira chisemi chiabara yabaiga almost gekone ekiama ya Jubilee nego kwanranga Jubilee andake bonigana kikere molero kolengana nae gustokolengana nensemo yeino what do you feeling a Jubilee bono na kiokere ekiama getingo kolengana nae kwari ko anchero mararia despondia mangananya news because you kwaniro buri mo bonge go ikatobokirie ko rule from the people. Number 1 togote banga ngoyo ndai mokia abantu neturera aireke ganjo gusaire mbakazi itat ikinki anyako bagesa gesense yakachakire na kia rusi gachagwa bono okono koroki chisemi chense mono nainde Nyanuza has never ever had a position in government. He has never be a minister. Ekerogo tebanga matiangi takoreti kende takoreti ma Nyanusi omwana minto tiganko ngo nakinda kwane ke gusi. Let me tiganko correctiga. We again don't get to bwatenga public good and the private good. Anya wachieta masoma iguchi mutu wako. Public good negento keria bando twens to make a public utility. It is you yani to go to make a muna ipara nengia nini chirami chinde cha kwa mete injugo na sengera kuchikwere nda mate chirami chiri cha kwa mete na neski mwari matiangi na temete omaete ni buna bona igambe umuwaziri ipara nyore tutabwati ipara nche turangene rami kari lakini akakori kaliga ito kuchimoino ngo kabeke lami why gekogera
omusongo ngotenga munibitayo utari muganga. There is no king who is not royal to his community and the kingsman. Gikone turi wese basengana kwari gukwanira. Taratiga number 2. Tegera inkwereze. Ekero yago tenga broad based kareta kwire ndirugora. Handshake. Kareta ngagusena handshake kareta. Yo Uhuru Kenyatta. Kareta Central Bank irugora. Ekera kuru 2013 mpaka 2017 there was nothing. Give me time. I give you time. I give you time. Raila be handshake na litwa Obono bolimo of the highest order nyanusi. Utati nino na matango ere sama ndonga Raila karete kwendrugora. Central Bank. Central Bank terigocha enjire kabire ibuna gototebi. Central Bank it is because nkomesha bare there is economic rates bakobeka bateba now money circulation ere igoro. Can we bring this service closer to the source? State launch ya karayacha tari Raila retete Raila tarere tigento kende gionzo kusiga. For example, Raila kero aegu eri akwende broad based yacha eya egwa chi minister kaira bagere mata almost kege kone ena to bese kungaina bantu na inde ochake maite nyanusio ni mobweta mangana ye machika kaigo almost kege kone tukwanira ya mangana twira na mangana ya Jubilee ekiagera to kwa yes ne minister to bese ko tange academic credentials kiabe chire private to bese kungaina abantu kurureronga nga macho kwa kanda ko ye file nga kareta kwani file ite ko rusuki photocopy ere inja kobwa ko che na photocopy we went to school well anya ndeba macho kunaga chete photocopy che certificate cha Simba genuine karaji ekero nero nga kinje ke kono mo data nya kona senseme yo na tebanga anturi go chokoligereria matiangine yo tigere kiombe macho kune ndari ari go kore kwende Isaya Qualifications Authority nere wa authenticate wacha ngorona hapo kundise ni Simba genuine person kobe governor ya yes eketona go authenticate no enda ni list kwaliera mwa mutumbi. Make it 50 pop. You can be clear with degree. Mebe macho si academic credentials jomo. Kege konege tonaboria mkelinga. Macho kutigane nda mangana yuvu hivi. Omuskenya nusi. Ngokwanande asa mangana yechisemi omuskege kone ntori koligereria abu ose ntori gochaka ko boringa ningo kwate degree ni tabwati ase waniga na mukanya na mutebinga ntori gokwanere topic ye ena leo koira ase binte byo morali ena kuboringa na ya Jubilee ena kuboria sengana ya Jubilee eki amagia Jubilee as things stand kusiga na bakeraji gotwara chinguru kerachi gotwara na bakeraji gotwara chinguru koikira boninga ngakigere ene affiliate na indonyo bago kwanjira chi affiliate na jiro jinji gotwara chinguru kwarorire bono muno igabusi ODM had been dominating banyona ODM ne bwate umbrella ekoroku Azimio ntu bwate korukare chikwende ntu bwate korukare 2017 ntu bwate what ngigeri tu bwate we had something NASA twarure NASA tuachire kwerende iyo nini Azimio bono iga ngochi gotwara tore another thing again kwarorire other than Azimio because omonto okoroku Kalonzo Musyoka na Wiper yaye no harigente keime omonto okoroku wa oyo nani the deputy president omokoro Rigathi Gachagua na ro roke machiko tarusiri buya omurai bwense okabere okoroku Rigathi Gachagua nere na bwate sikisa ground yaye nere na bego chikoba igo bono igo tingo chikoba nganta ri Jubilee ngabono tingo chokore kwenda so long as ingo support the cause you can make sure nga William Ruto chireka I am on the right trajectory igo gento onkeyo ngagoseki abarende nebange chipati inko bachire however neba buna chipati inko bachire nere ko stronger than the other noroje aseboni ga opposition united opposition impatikiere stronger united opposition esengenjo epatiera be strong bona iganga te yoba ken as united opposition it's a united opposition because yara ibwata structures nende yagambire Jubilee nere ne ibwata chinguru kwarorire and again bone kero ibwata chinguru bona iga ngochiko onye bago kora zoning totebe for example batebinga Rigathi Gachagua twagotigire gabu kanu yara somewhere ibwata so ya no sikara mwachika maite kanwe kara yagambete nkara yagambete ebwansu bwakorereke waira ni structures inchiyo yare ko banga njabwa to monto mokongo totebe na use William Ruto ri gotwara kanu maite
ama the omonto rabo mobe give the devil his due kwarorire yare ko banga William Ruto ore ko genderie gento keria it could have been strong ego depend no monto akoreta utigere tu bono monto tayo gotigerwe nibo moga ko siranga bono rende na tu ira kanungwa ke nibo yonsi ori gerio ni okora yonsi so it will depend you monto yotigerwe gento yange yatigerwa ngakia gokora engana nero wateba nga as long as mubwate kwerende yemo kosinga notion mubwate bondigane yemo na okosuguma mubwate nkolinga omoske William Ruto agendeka. What's your agenda tukwana na as a party kose as the united opposition? Agenda neri tobwate na agenda Ruto kogenda ka gosa agenda neri ntu tobwate agenda ibere etobwate agenda yemo nga William Samoei Ruto must go. Inere agenda ya opposition. Agenda number 1. Kero tu ntundo liko bwata agenda nyinge tu etwere. Etokona ore ye mopi. Tu amagotenga bono leta jibinto biri bono tu abegete nki tu ayiro bwati manifesto. Ninki geko gendera tali manifesto nganto bwati. Etokwana kere na manifesto tora na kore kwenen. Oiko tu na ene meeting ekero kuchaka. Oike tu are agenda ere key number 1. Our agenda key number 1. Ekoro Ruto must go 2027. Tumanyo go jabane manifesto yaito ngaki education yego korebe free omwana akande sukuru atari go serigwa serikali wakana fee na kitoko kora health system egwa kiboronge omonta go walk to the hospital orwari gubosa uira na gochika inga kitoko kora abantu batwarebe so muguko ebiashara bibebuya ngaki amaguta go kora gunse egere economy ebe built ebokateri obore in between boruo ebintu ebinge biruo ngakitoko kora abantu ababa ibi bato chandire Kenya babu atubasabwa as an example na inde anything that they have stolen kebe repossessed gekonye serikali goseke konyo mwananchi wa Kenya ebina bye bintu to godina biro party agenda ina agenda tubwatanga Ruto must go tomanye goje manifesto yaito egoteba school fees free education mbe bono sana umo Kenya nusi abato kugenda iko bana njegenda nango tebe muralingelia abagusiba itoma takareta na boranya tuachire kombo zengenjo yokwana tualete emotions yes na bekonyalikana patendo nango tebe ngelinga boni gese kerete kisi tenga buneli nyacha ya 202 kisi is very much divided into even in 4 times. Some others bale cheseruto abande bale smatiangi abande basigete simba egiriye campaign yokoruga gusi amana mosikematiangi igako campaign against Simbarati taliko campaign against Ruto. He is not a competitor to William Ruto. He is competing with Muske Simbarati. Eto ngoma tebi chingurwe chabwata tegosali tigache ba ikaransa na Simbarati amoro karali chinjere kera na bato West Nairobi Mombasa Ruoland amo bakole campaign enene mosikemati yanyabe presidential candidate are very strong ekarabwata bara ibande ko Kenya no si ntora igwa omoske Dr. Fred Matiang'i watebanga anda keneri agenda ya no ko nyo governor agende otatigekero kurigereria no nyo governor bwe county ya Nyamira anda ke tibali amo igonga atari governor bwe county ya Kisii ebweka andake useno mugusi wa mwirenga ebirogo biribyo bo governor barabumba ko beko bukase Dr. Fred Matiang'i ekerogo kyobo governor oinere Simbarati was installed when spokesman yomogusi engima so nabwate chinguru it was 2018 araliabo igabete installed nyamachi kichi atumegete komo install abagaka bagusi bachete bakamurangeli bakamotebi ekera nagalengo mujumbe o Nairobi akaba installed ali nyamache abagaka abumba acha bagakwana juice nimbwateribulirite omosikenya nusi abagaka baiga bagusimbarabi ekiagira bono bututukanu bwasoira iga mbagaka ki bare qualified gose bari bamanyekanete bare certified toratebe bamanyekanete muna nabo oba agaka bomokusi initially ebalenge abagaka ba gusi council of elders abagaka bana bubachete bakagenda bakainstall muske Simbarati bune spokesman yomukusi ekero yakagati kabere Simbarati aika 2022 akoboli chukura me omoga abagaka gete bakorukoru nyali bali masaba bakerusi ngamba roka na bale ngani go bale Simba mono ekiagera bachiete bono bakaba affected bakairu no bokenyomba boli bokaba affected bakaruanga ngamba suka magega ekagera bagaka bande baka form group ekorokunga mwamogusi council of elders registered under CBO
ekokole mirimo gusiye asaba gusiba ronsi kenyingi mapaka bale kali malindi they installed Simbarati. From that time 2018 mpaka 2022 Simbarati was the spokesman yomogusi na ndaba gusite wa United almost Kenya until election na division yacha saba nimbwa tokobolia se engane yega yabagaka na ndetintiti to baswana no guseto swana no botenene bwa mono otatiga ekiro kurigire Dr. Fred Matiang'i bamubekira bamoire nguba hanogerie abo monogeri bo mugusi na almost ke Simbarati muisondega na rotokaro na ndabagaka bande bono iga ekero kurigereria ase korengana nae emyaka yao no manyete kurukari abagaka bo bagusimbara babeire ekero kurigereria obo tutukano tiboso etia se nyomba yo mugusi obo tutukano nabuna gote biritanga nibuna ntwachage ngoko boleta na ninga kibo boleta kusali ko boleta hundreds ba Matiang'i abagusi bali bakubolie birogo barase Matiang'i na baletero bututukano Matiang'i cannot be framed 100% ngana roletero ko bagana kwa bagusi iga tali ogwancha kwaye abantu bali balenga opponents ba Simba arati nabo biyongo iri bachire kando na bono bala advisors bangu ba Matiang'i bono bayirire birengere bya Matiang'i to one side bono baletire ogwetana okonene ekere barujenga Simba ta bado gale enemy yabo Simba nkoro yaye ime oise ko moigora igonyerigereri igakote bangakia nkonyarikana omusike Matiang'i abe presidential flag bearer ko represent ikisa kukyomo gusi na Kenya ngima ebirengereri bya omusike enyandusi obitia bile severally akabita be studio stadium ga Kisi Matiang'i achetorro akabikwana nyamache ase kanisa ya Lenge akote banga bono na bakonyara gore lakini bona ababali abasimba bwete ebirangere byabo byabere bibe ebarengere dinga Simba mocha ni batare na Matiang'i asa abolire baratebe nk'abantu bamintombu yamole entu irwa maigana nyarebe bona ikina kikebolete egento kende kya kabere ekero Simba bete spokesman yomogusi abantu banyamire bangote ngekingi yeito Simbarati ale enga kiyonsi paka akabomo governor 2022 ngima 2023 ekero Matiang'i ekero machogwale minister ya education momorega ige studio nali chesi yu yaje tabwe stadium munga itazimba onye tasometi okero bono ole tres certificate ya akanyega chito de centro yae onye tasometi gende mungitere ende totware obochori ga kinato ji ya kimuntu ikaja tin moraga kugamba olio twalenda mwamwe yikorweli ngake yale minister obutinyanusi pakojire kubolio bogabana era kuboli bwenga kiye no bweli benchi oyo korokumato nyanusi asichinkona chintindi bunecho omoncho murigire to kusaboka bere ikiagera ekero moraiga se studio mwensi ganga eno nelinga omugusi acha mora kini chinkona ndocho mukubwatuka andake na buchikoleta na ndobo baso omugusinga ogochamo nkoraroro na boigo asebiro ebiga na kwa lipaka ukwana asichita kebere ikiamagia ODM kwa igwo moskege kona atebanga ODM tikeyo tikeriko yana nore umubwate ni ODM bado ogosemele kwa kora into bunanje nyanusi igande a party official a sub county ekoroku basi so I'm a member of the 77 members of ODM ababasi no the member egento kende gya kabere ekyama gya ODM no nyene kero kuligeli membership ye byama Kenya ngima ODM is leading yamanya kubwatigwa ekonye kubwatigwa mane kyama gya UDA lakini bono because of divisions chikura cha bakana na registration in Mount Kenya ya chire kando UDA bono era ni namba ibe ya namba ibere ebyama binde bikobwati nebi binde biwoja mune byabo Kalonzo ebyama biri binde ekyama gya Jubilee igagusi no kerigereri ekere popular nyali bali ase omonto bwese gyale omonto bwe liberale omonto bwe libetu oyo okonya gosabakera litukonga ka Matiang'i abetabo lichikura chobo president tuakule Matiang'i amachani abe kwesini gabe kwe speaker gosabe deputy president yani yako tenga tuakule Matiang'i tigabo libo president yoko kunokoba na alita yale kumwachi besa chiri chechi nyomba cha kwa cha kwesi kwa nera ekyama gya ODM na kina kwa libo kwa nerenga ODM nkere strong igereli ebwate linda mwananchi na linda ground ODM nere strong ODM ilinda mwananchi ino ODM ODM
Linda ground ino ODM lakini agenda tena agenda ne yamo ekiama enseme kurawa na omo senator Edwin Sifuna nigo barabobo no igapachakire kwimukia kialekebo onya bagwe mukia kialeke ensemo ya ODM Linda ground kurawa no mo senator Oburu barabwe baotanga tukubwaterana lakini nande bado koigunga babo musike Gladys Wanga bagotebanga agali tukuchukwana na mabaga 50-50 na UDA bado gosigikani nkora ndagete ko eresa iga entage to bale chikura chigwa ku 2027 igusi diga kubwatia mangana ya bantu abasirete ruti election is just from MCA onya tolikobera mwana musike simbarati tolikoira kura orukisi county ya Zodiac chinkwana chao bado ntoraika amatuko yobochori enda bolinga as at now ekiroko ligereria ODM ne strong ekiroko yo compare abuna amatuko 2022 ekiroko tebanga ODM is strong nobody from ODM ochenchiri tatiga chi opportunity buna bana babungo badia barongo akagenda egaro ODM because imbali sure go say imbali ODM. Why? When we count members of parliament ba ODM muga gusi obadia barongo no yomobo kibage ndi no yomobo mo yondo musika mwe no yomobo yonde mujumbe ugakale kwerende egesairo no yomobo oyondo korokwa manduku no yomobo. Those are ODM members. Ekero batali ko ODM osora abatenga bachire gochia segete tindarora mujumbe olisainiri pa election ya okorboye because mbamanyete kyameke bakogenda nkeli popular okekoro Jubilee baisa ko ndanga Jubilee akoboli etike family nga Jubilee baoso bono lende kero kende bali gotara no monte kyongo party deputy party leader ODM yani ya Jubilee okorokunga umusike Matia kiara no onera bagotara nere lakini ese ngenjo babwate inkabo bwate ground none Matiangi enjera tegete ko bakonya abantaba akobaralinga na kinga na bakombwati na bagotara na nje tigamba atole ground kya umachoka borabu nkeli binto biri Matiangi yote Matiangi will be given his vote bone president onyo gotoke barut lakini agents baye ko runza bakonya gotangaza nga akindole banongondole kibagendi mbaroro chinga kichi election because ye ground nkeli gotabanga kangomba rabo kange mgango Matiangi akoleta abantu bonse boli nyali baljaje malenga molenta 13 injwa mu mwenzi poni go chira as far as go wene by birundu eye koro kinga tayari nyali baljaje is divided abantu mbabwate revenge mbali kuchukwa Matiangi Dr. Fred Matiangi egatolete abarai batatu korwa nyali bali atebetenga bonsi nabasani bae aseboni gagotanga nonyene gasinyire ngaki abonete kubasira kurinde kirongore na somboske gekone tutora buguria chisimi kyagereberengera byo mwancho mutugere na bwo morigereria ebirabe byengenchasi chingakechiga what your contribution anamuno kwene kibuna andakitaro okose eganga ya Dr. Fred Matiangi ya ikiranire ase buna bono ino abarai bali mukorigie birogo yegendo ngerenta gete before that mangana ya culture ngekwende ne rara kabire you see ekero a family ekoro kwe family nekero omogaka bwe family yakonyera ebikwaro chimo isonde ebiyo yata ebagosenga mugusiki nanya gukegumba na kegure oko be kwa Zimbabwe arati nge kingpin yo mugusi 2018 amangana ari konyora Council of Elders barosi Matiangi ekikobekerwe gosi ekero barosia oya kaminyoka bwango na ende nyanusi tigango tebino ekindo mokeke gusinkire imanyete ekero Matiangi agikobekerwe kwende ekerenyo ekerenyo tari matoke ime chis there asenari ebintu byare gokorekanira asenara akire biranya no kuirwa tari ritoke ria gumaiga oyo tamanyeti boigo ntindiga bagakabeke kwani they will tell you omondo reko bekerwe kwende 2018 Matiangi oria kaminyoka bwango na ini nu mwamanyeta barari mwaje to kerora was not elected inki nayo omoskege kona Zimbabwe was a member of parliament 2018 koroku James Matundura araka nere chama ya bagusi werebe sokorra bantu mongako itayo manyanga abuna olino mochivu omwancho moligereria ngosabo kwabirase amangana yose chinkwane echo na boigo ekero torachie kugendera kuligereria amangana siasa engao
naende tubwate council of elders ya Omoske gekone naende tubwate beyond that enambende yakonyokulia kwane nokomo ngakie contribution ya ino ase bali mo koligia ekirogo ekiga gosebirogo moko mosira Dr. Fred Matiang'i naki mo konyara gochangiera ase ke buna mo gusio chiramo na boigo contribution ya ino nereri koneke buna egange ya ikera egange na ere togenderete ni mbori koruekia magekoro kwengoro party engoko party wherever ni gongo kebori kimberegeta Fred Okengo Matiang'i sababu ndogotaka muno mogusi oyo kuna gonya batebanga ngoyo ndagatangaza o ngasimba agatangaza gosenya mache ngango bwati sindo yonde ogo ikango kamare ogokora ki is completely confused. Is the governor takopie buna mojumbe takopie buna mojumbe egabana resources don't miss me have a point kira bunango kira tigagoda rise gabana ya gusi ya kile chikura the way I give you time ile madara umukonayo wacha kabisa kwa Raila Odinga ko gamba matare kingpin toro chine de binyangari kabinde go chia eba ari go tenena abagaba na bonse ba support Raila Odinga ba ko mo support Kalonzo Musyoka the same aba kwende bonse pia kamba eba ko mo support William Ruto re president aba sikisi ba mwabo eba ko mo support inga intuto baba riri inga bon na indege ntokebege tabanto ga let me tell you the truth nkabande na bachumba aba egente kenge kebe egente kenne kebe tabanto gari no kogosereruke ari kwa ibire CDF misappropriation na Simbarati is scared no ene bira kitebia leta it's a big scandal that is why almost kege kone inki kebete no boy biba kone that is why bako be kone na kege kone mwate kulingana na inu mwate riboli asori ninki kege anda ke mugavana we county ya Nyamira na county ya Kisii ngetiro kiraroro barabo anda ke ko seinu ko baumera mubeke chinkwana cheno ange ase obotoereru elinde monyara kone Kenya baumere ase sabali eyeiga yoko mosira Dr. Fred Matiang'i bagire ekero Matiang'i abugatu osekera abantu baketo Matiang'i the first person yeto on Zimbabwe arati kwa igure koro solidarity na ncho manyana na kwende disi yao I was there no to ngena momo imadonya no arenge bakeke Raila agocha we were there koro solidarity lakini Simba tarengo because he had gone earlier. Let me tell you, Simba na jage to support. Kwa tabirenga Simba no arenge na ndi kwa chakire kwa kolekani. Listen ya. Omondo yo e problem ya mabere. Na maitenga point tabwa jawa tayaba gusi. Because ya manyetenga what I'm telling you mogusi it is the truth. Omondo koro kusimba. Ase ngane yu ekobetereringa nande oiranelio kubori enabori ase amangana yokonya kobeka. Yes, asa mangana yoko beka abanyali bali amangana yoko bwatera ni bisaku mutuguterale amangana yebisaku naboigo ndiko kwana karago kwana akire because you mondo the pointless go can make some confusion eriga nyali bagachaka go support Matiang'i buja kabisa oyo UPA oye matukabera dato nyali bo yo kaba impeached oyo kobeku bakesene dinaro yaje ko kwanyaribo bakanyari political esenja go support Matiang'i Simba ngoyo Simba na chagete Simba go ikande gati kabere amakosa akomonyora asengana ya nyaribo eyarenge nganda kichinjira cha impeachment cha tumegete ticharenge chingi kerano koru impeachment kwanya ko nyaribo za Matiang'i na kioko boli kare na kioko como ikera tarata yali momberi mbiji dingato kwa Matiang'i tarengo agwajana maneno mengi the government is scared imobu atikende mokwereza mwasiri Matiang'i onye timbu akende Simba omancho moligereria nabo igomo tegereri twakire simigo chaiga ase studio nyara gusange kerengere kyao na bageni bale ase studio ase bireviga omoske gekone moina nyoko bwatu aira nega ese Matiang'i kakorega
omusike gekone eti nechinga kityo gotegerera ekerengereri kyo mwancho moligereria mbia mono ekerengereri kyo mwancho moligereria na boigo motegereri amangana yo twatyo bomate no murobero gabwetwandi agetembe tunyare gotegerera ekerengereri kyao ase ebire biga kero tubate omusike Vincent gekone na boigo omusike Nyanusi aiga ase studio nyara gosanga na intwe asinchira ire yabene namba yeto ya studio 07 41 58 38 78 akesimi nyara gosanga na intwe onyoko bwate kubole konde na boko nyara kubabolia na bari aiga ase studio getembe. Hello getembe bwakire bya bagietana miguna kitangani enkora kanyo musike kone ara ira ngora ande nguna baraguna Nyanusi bamanyengo mugaba no bonsi mbarati ekere bako ni sela kyabo kusekama oyomo yondiri bagaba kwa na oyondo mwana kwa iguri baganero kwa na yaye kwa badirire linani kwa bategerera buya mbaba muna abantu bari moto no gabu ate tiri agatembe Ntige ntona algo te bantu bari geriti la kiro monte krao kwa na tikakwa na yaye ke matiangi do bora idea sakulikia la simbarati no mo baba no kishikawe ekere ba kirabu no somyo mwana inki no masinani ya wake kura o bari geringa orinkia kwa na ojo nkia kwa na mbaba tukore taribera gabwe station ya getembe abona ali ko bakari mbia mono sana mbia mono. Hello getembe Hello Gatembe. Bwakire. Bwakire wala kuba wokire Gatembe mwezi tie sabu ya Gatembe. Mbia tore karibu sana Sengambo. Sengambe yibono nje ya gejiri bakanda akwane rieta riane. Omondo yo kwaro madiaginare no mogusyo iboiro ro rira rwaera butoire kuzi. Bakore rigoto ku madiangi anga. Na ende karago te abakanga na rigeta bantu. Oyinero gwato bonye komba. Nyomba la nda ko jara kurabo na so bora igwa ye porti ya na motegereire dai ya so bora ye kagere na isa koira no boka wala ko no kubunge no bokanzora ka ko jare kagere abo to bo nyomba na inde se banda uba enga muna bara abo bo bare mabu asina wabekera magosa nayo mwana mindora ari ngambari ko rufazi kobera sere diko kwana magana wako kwana muna ari bate jogedra ande bare mbeo igoro mbia mone kerengereriki tigabaye na najinga diba kwana ngora oyi are dai kai nimora ipina ade ta kwaro mugusyo mwa to iroro rero moga gitiga ya dinu kwaro reda na di getembe. Hello aro getembe ngaki omoraria getembe na bageni bara bwa studio na bakwani bwakire buya somo nene bwakire bya Itangani kwa bwatire former governor umusacho rio korete gachi county miaka 10 agakora gatigero mwana wa Paulo Simbarati igombwata maswali arabangane lakini tigabata ta sengenjo yechinza igonta gateli swali tangani riko genda sabara ya obonsi barabwe radio litangani umurai naro kwegera simbo batebanga simba mbuyale Musike Nyanusi omusike Nyamusi igonare ko mubori Nyamusi ngo babori amono umurayo yonde bare ko moiga eraisa koba umurayo ito okorokunga nero musike Fred Ogengo matianyo rire chikura nasoe asema yomurayo ito Fred Ogengo matiangi bwana egento kende eraisa kobanga kero kende matianyo kireta ekayo mwali okanire nganje bono ganza boti omugako yonganere doctor yokorunga nere Dr. Ruto tigamo support naso asema yaye keraka matiangereza kokana mbaso asema ya Ruto amo yes egento kende ndagete kubatebya njena abeto mugabana county ya Kisii miaka 10 ama sakarane ni garenge chenu ni kagaranga bo mugabana nekero omugabana Paulo Simbarati agitenga no mugabana akuboria kene na isane getenga na bwata masakara elie kagera akaba mona inja gatara mona injenga musapoti agateba kuboria obugabana bono egento nataka kuba mochiga neke na neta getemba mochia nene na ande bamanye ujakira bono ega na ande bamanye miaka yonzi ekero mora asembeo to basa kweba okwana monto ndo bobenga nga ngonkorogo tabu ati masakara ko muara ukobera obizi egentekyo oise ko bwatiri gora toretere mechando nande kero kendo toretere mechando ase ready ya itonyo ready ya ito ya siekirwa kinare gosaba bangire ndia maswali ya yinga kero kendereza koba Ruto irire chikura
osereze kuba matianyurire chikura imbaso ya monere egento kende kibago tebanga chupirite iyo inga kibago tebanga chupiri omorojo go tebanga chupirite iyo ngomo tebetinga chupirite iyo mangana ya ukwana ngodia muteyo nga ibai saransete bakanyora rijibu ringa bya mebyo chitibiyo bya mono tigabangire ni informa gabano omugago lyo korete gazi account y'imyaka 10 mbia mono ya kweruka former governor Getembe. Hello Getembe bwakire bia mono madil danava yemyabura studio mbia tore one gento twakumiriu n'abanyina abantu bachicha studio abantu bogukumia nonye ninjo omong'ina tingo cha studio abundere nkwana amang'ana bakwanira abwa amang'ana amabe yogosaria amarieta babwenerete gochaga ubakwana amang'ana amaya nebanga gobetira asegete uno morai bakwirukanga n'abarayi barega abu bagochikoborie ebirogo ng'ana babere ngoroine basaliri pi bapiringire pi onsa abantu bagocha abwe studio nabo basaliri matiangi chikura kerengere kyalo umuntu agucoreta obururu bwaye buriya bwate mwaye obuoro kibwensi pi umuntu bumane studio unyega kuoma naiga ngakyara chigutogambere oyo taga nati kubuli chikura korwe ngoroini tigabatigane matiangi pinya bagosoba tagete kugambera matiangi itokumurigeri chikura bamurigeri chikura sentere ngija na inde batoere sera mangana mayabuna matiangi yona tetali kukwana mangana muna iya bantu abo barega abo bagukwana abuna abantu basaliri pina inde gotakera rero madil to mwanone egesa kukenga mune ikekere wakerorire batakire koiranera nine chingurugo cyowosali kiasaliri abantu chinkoro butolere gege none kibari ko chikotote ikorwa butolere ororo igamba gendere kyara baretiro bosokwa se TV bomanire bobe paka abantu twategerere twarusi guchi anga paka twarorire stote nine ntoyo mbia mono abuna abantu ababe Getembe. Hello umuralia tibono ndundu tatimangana mange gento nare gokwana ngelinga ki tebi ngabonyamusi bara abumu kaka nyamusi nongi gwete nyanusi kabisa nyanusi nongi gwete kabisa gento nare kubasaba nande gento tate kuba request with the humble request for your kindness igatoichamo to support muntu onde bwensi omanyete omuralia bono butorochi bono bunanje ngo boli ando bwamusie bwe godi ya nyakoe ningisa negete no mwamusioro oseninga negete na bwamusie bali bande bakobolia ingana rega igandi ringa kigo toko gendege ti twenzi abana inji bamuonye bakuwa mwanga forma gaba no lyokorete gati account y'imyaka 10 tigatomo bwamusie bwa nyakoe godi ni sawa kubara akane ngatingisa negeti abana inji nande ngo tiganje mboli 2032 mbia mono inare ngenge natagete kokwanira tigatoichamo tobe yamo ntuko gusie umurai naro kwana abunga ingaba gusie tore separate inga tore kando intu ntori kando bunaba gusiga tore gentekemo umurai naro kwanira nga igoro yomo chumbe ngo santo ni kibageni unabone karato koligereria kene kia mangana umuraria word yani kitutu chache mahata kitutu chache tore ibe tore noti tokabana saudi kitutu chache saudi nto ira ni magega asengenjo yo ebintu bune bitoko tebanga inganje ndase segete digatobe gente ke motobe ingurue mote koira ngombere oje buno mugushia debete mbia monone mbuya mono naro ko bate digatoba amo digatoba mangana mange digatoba amo yora ile chikura 2027 ni nero tomo support yagende na mangana jo kwena kuona simba arati tigana kwano muntu kuona mangana ara maronge Getembe. Hello Getembe TV good morning nakengo tebaiga yes ibono abantu abumate barama yabu sana yani bagukwana mangana amabe ningo tokwana nere oyo no geremo kwana kuligoma bono goikama sikania bembo romanyete goika none sogo support ya masikani goikabe ginere tia mangana akogenda atambe asoko sore nona sokuragera yafika sabu yafika lakini tiga koko utama kindi mono nande bono tigamba boliga yes ranyarikana oyo mono yo mabolinga matiangina step down
ya arabu gabe kugo sene obo baisi aso monto gete yes no oyo ndoro go support Matiang'i na abe magegororo ineri swali na mubori yes iratoka no yo ko teba igoro yo mugabana ne iratoka no Matiang'i oyo irire na mo support bune vice president yaje mangi na ria machibu ayo bia mona riboririgia achisimbi bere chioka tunyare koirane ligwa gose nyare konyora machibu Getembe hello yes Getembe FM yes good morning karibu good morning ngoro kubogongo karibu sana ase ubwango mono sawa ndagete kubori nyanusia maswali yayo ekero atebanga manga magendero gachagite gocha kero Raila bagwatanite na Uhuru ndaje tangerese indi Matiang'i achenjeti kibasi chonse kikoba kirangi kya yellow ekegera kiragari iki cyakorire accidents mostly lakini kubitira ryagabeta yellow tugacha kumanya ngigari ni school kya accident kiti gari kya school kya jagete koba inse antebi n'indi amatemu atigete koyibwa ekyagera abana bagatire university yange bonse tukuruti school lakini umwana wangu tikoyagwa amatemu amusinya a form 4 agia saruwe tegose form 3 Matiang'i agasoa ka levelize amangana education lero tumanyete umuntu kugenda umuntu guqualify ku university n'umuntu maite genda gukora na ende tigantebi n'indi oboyibi bw'ekyombe bwasirete kene buna bono kuruse itayiga burabu kyombe cyari kogenda kila Friday Matiang'i agateba tingwate register yuti Nairobi seito rosaregete yes antebi n'indi oboyibi bw'indi amangana ya bandits amangana ya gunisi enga tia Matiang'i na rochi chiguni enga tia Matiang'i na rochi oboyibi bw'amatembo koibwa ati garati roma baba nindi ebengi ya Central Bank ya rente tu asoro gongo ruagusi pale ye ruta ko na koronji ako tanga ne roro se pale kuru suneta ya ikire dara jambili ekasi ya kole tu na Ongwae Uhuru na no mugaka Matiang'i ko pare ya basimire kuru daraja esoke bakasoti ebimba rochi omwaka nyanusi ngo kosororo gende bwesike tu arama sikani mbia mono epare yo ne ya national government mbia mono Getembe hello simio moelio Getembe yes karibu sana Getembe hello yes good morning oya ko rukunga murachake pita mukara ko rubo mataraiti yes mulachake asingambo asobwango inje mbwata machibu aberoga tege tangani obagaba dibona kamuna bawo kutereria maswali batwareta bibatira neri kuringana muna barai egendo gya kabere batiga bateba gasimba arete biragita no karete da bantu biro choro erne project yana ere gabara yaito aya president Ruto ne karanse de lakini ndoka jeto 2027 lakini bona gati kabachoke bara bumbara de bintu byabo bago koramuna bakubori borai bago de bintu byaba sacha bande egendo kene ngo bakore bango badebiga Katonya ora mogo chikobori oborai muna mwagendere go twabajomire tabia ino ntagete mogo kora moto tabikira muntu asakobori korwa tobake sikoto mo akusikwegana mugwati majiko yoko babo yoko bori borai mura chaka pita bagoro borai yako kamba ne bintu bya wasacha bana Egetembe mbia mono sana ase nkagirete nga wekira buno tugukorera nsemo yo kubwata chisimi kyagira tubwate chitageka chinke sana tunyare gukora ensemo yengambo na aso bwango mono kirongwira na sore nyanusi okwiranerie amabori ase chitageka cha bwango mono kyagira tubwatange chitageka ikomichioka orende chinsa amabori araiga buna bono ekiro tukurigireria engana yobo kinyomba na robolinga andake ase kwa tevirenga Dr. Fred Matiang'i andake obokoreri tiboche tugusi otebanga nenga nayo bokenyomba inenga na wakwanera abigoli bolirinde what if Dr. Fred Matiang'i wins bado no mwakere kokoko seno mosire yes nje bono intu ki aba minto mwakere chisi minto ntori emotional intu we wanted
to ba uniform egento kegenderete ase siasa eri koime mwakwana sobororo twakwana lende mwana ne chinguru ade abange bage chigu no wetu no musibati ngona bateba egento kende ya kabero musibati oli kakibaba tubwire na wage chigu bono ma egento kende ya kabere abantu kimokonya kugamba egento twachiraga no koleto obubisi ebintu biri maega yekateni ntogenda lyoka uchimutu tutamayetinga nkikere togenda tuchikouba oyo minto teberenga ntwa kwana igoro yobugisaku na nabo bagoteba igo korwa serikali ya Moi yekera lenge president abakalenjini mbali getu abangese jeshi no urwe keraire bugambe bogo na Kibaki boigo abaiko yombaso eta abangese serikali na boigo as a public service boniga okoranga Ruto abakalenjini mbaichirekere sector na kini tutu angotebera naki rendo yo kabeta mune prime minister kero uruna mwete chinguru chisaine agatwara power ase karalenge interior ekaralenge kuchigotanga abantu mbaba se koiba chiombe abatange tega ali kineni sobo tatange tinga ngombe nchibu sauti mogirango wose bonchali wose boge tutu chache wose noti mogirango ali nyamaiya tatakane tibinte ebyo west mogirango igigirire to boibimbo bali sobo eskimu bono igene kite ko tera naki because of that interest bono ga kya bantu ba minto lakini rende tolta lakini ndo tiko play matianga bono asense melina singin chobo ibi konye bwabeire ko se bwachire ko ruwe myaka yakare nengana yabeire mbi nande yali kuira bantu basiria magemabo anda kenda kikiagerete nga chinguru chintangani chikarabe kwaroro ase nande nakona mangana abuna bono ekiro watebanga Dr. Fred Matiang'i anda kekenenge yo gyachite gusi obolinga abuna bono chibasi ekiro kurigereria chibasi cheskuru abakenya bagema amatemu olionde naboli amatemu ndi akole tubuya nando bolia and central bank ya chete bono ndete kumweresa iga ekero performance ya chete igoro yogo chenchi kara yechigali ine bintu byalenge 2013 to 2017 ebintu bono ebibyanga wa affect Kenya ngima byalenge gusi etokubolinga kyagera no mawaziri bwa Kenya bigo mone bintata kere ku etogerikango bono bunako buli obu president kanga abago akoteba onya Ruto tebire bie nero tebe bie bibuna mu waziri biri akolete lakini bono ngo ikale oika ochaka goteba ebintu byokorwania barayi bagusi igwetera abantale na barabwo bagusiga abakoboli chikura bono nakitwa ngoteberanga boniga tiga ntogenderere style yeyo we want Matiang'i achega anka ekera ko ewe ticket yo opposition we will all support him 100% toko mwachingu waitabire bado no mosire na ntunto mosire egento toko mo primary igabwate bantu gete bechimbu chingao bamusaraundeti bamubekerete bikwazo nga koranje muntu koro kuosoro na bataka gonjo kambacho sore bagocha twagotigire yani nabarabwe batete kwebeka ngamba bwate chikura chagusi mini singa mbatete koleta unit of the people ebatete kubaga no mugusi Matiang'i atoka no ko obosoku ekara go chiko ewe ticket yo position korugusi onye Matiang'i ta ko ewe ticket ya gusi liralibona abagusi abange bakantu abayiga totengerete koruisi ko yegori liralibona turatebe naki abadali oakere ngwende kebengi keriyo manyete kobwa ebanga wakiro morai oli orabisie kura gose oli andake okorokana ng'abantu ti bamo ekegusi bono togoteba wakire omuntu oli omanyete chimbu chiaye ibuna chire chimbe koboyo rugojugoja ng'aliraika tonya korra unali gokore gasi mbia mana sana gwira na sore omoskege kone egentegetangani watebwe nga Paul Zimarati no mugavana we county ya Kisii amaskani ejonto rigokwanera napo igo engana yende what if Dr. Fred Matiang'i oamwire go step down kusonyoreta lero kwimukia ticket ya United Opposition kara ewe ekwerende ngiya tomobwati tabara egu no no deputy president kara ewe bakusintwanya korra gendengio egento kero kinde sure about this United Opposition Freddy itabe president was a deputy at least bintu na inde binde go chabu nturiko negotiate kende gyons sababu
njerete yo mugusi toracha moiga tochiramo montu arachiramo to tochiramo bolinga what if Dr. Fred Matiang'i oamwire kubwate cio muske William Ruto nchetingo chio tingo chio mbia mono kinekere kyao egendo kende kio mwaeri na igwo musbati ndogo tebabu naki ngabanta baru ngitu apa babero kirichingoro gwate abangana bukobole okoriga butigango kandi tanya kurigire chi conversation no ene chabo citizen chabo ki mbia mono sana omoske gekone chabo kwere na bantu babo ikaba kone to basa watu rati station chinde aiga studio aiga bantu mbanya kurigire station chinde ngabono aiga nkwa kwa nenganagete ya gosana inde rishabiki nande mbare babolinga kerote baboli no nyenkoro engoro ime inkeminity kwa gosemelia koro arasa ba na te baiga na inde no ntigarete koba na te bana ki ni mbori ko ruchamende yonsi lakini tebe yeto korwane chiabo echichinde chiabo UDA so long as ebe affiliate ni mbori ko independent ingo support Fred Matiang'i bakogokwa egento kera gwono yo mogo teba na kingato batebi nganga itoko bori ko enchenko bori ko runyari bari masaba yes iko gento nge atoko negotiating ngomondo ngoko gasereria tanchora mbia mono sana wakwanire ko runyari bari masaba inkie ko ligeti okora kire tofauti wetandikire omoske Dr. Omoske architecture Mbanduku agokora bonega buna bono igatigango tebyo bokene ngoi katore abantu nene ikipasari wa apply igento nkoborie kenene mo particularly ikipasari kwanyora chi constituency chinde echiruete igoro ntutwa gukiri busa torgora noroje gogocha chipara chisarigete gogocha ochire agotewe ngabanyari bari masaba tukamotebi agende ungane na Ruto ngaitwa ikaranse buna abanyari bari masaba Omaiterio giria onelimo ekiagera tora wakilisha abantu already tinda wakilishana tora wakilisha already tori kerogo boni keronda rikerogo yes narinko mokoro opposition narinko mokoro checks and balances ngaye bintu bya gareki bya sarikire ni ntaba kerogo I am a politician na buri chikura kane igoto go chaka gotebana ki ekeroto go kore bintu even when opinion leaders bakorangirwe mesa no ngotoka because even binge ngotoka ndo including ngento tu akarmo isonde yo koreta abantamo I was there na inde saba ntabu actually I was the youngest ninchengo nya gotuma tumugochia gochia koreta abantamo umugusiamo ntwe twajagerete nyari bari twakori chikuwa 11 under the leadership or the chairmanship yo mugako korukwa Ontegi former councillor nyari bari chachega yes so togo ntebinga ngoche ko totebi ngaba nyari bari maidana ndete gango tebi nteto nya katenga 1 term 2 term mono ye 2 term tutamugika abantu bari oberigu baye gwebesa bakote mwara bake TV ende na rekoroki ekoroki kabisa buno muchumbo ya mago sera mago te ando tutam inchubu na bana tu arenge omukutano rion sune muisonde etu ikaranso ororo egento kyo katu anywete ne chai ne lindas koto ko ruonde te yo etu na ne shilingi yani koroki no ne mekutane etu akora nyanya ribari na ne shilingi te yo tu are kwa muntu pati abantu beruete ngomugusi kuikato chamo kwa manyakonyora abangwana ababande bare side yende ngago ikabaje ne kibesa baza koteria abantu 2 term means nothing bona nanje ngimo kibesa bona iga njago teria abantu 2 term guys street almost ke 1 term 2 term bionsi mbibwere ne tikotware mana somo Kenya mbibwate mana ke egento kya jakete 1 term na bagaja 2 term egento ke bonete ko ni no morayo monyene twara 2 term mutai kwa abantu na ne shilingi tutamute kwa abantu na ne shilingi Matiang'i karaja muisonde omochando se kaumoka omochando letsa gose no gotatwara korba banta bagati goodwill that is why they use money kwale gotaba goodwill otigana mangana nganda kero wate goodwill when you have goodwill yesa abantu bago nkyo kucherone kibesa kote nchui karansi abantu batebi ya tutaite ko koraiga ngake abantu baminto moroche pati abangwana bari mamachani batwana ne shilingi akino omuntu kandono no yomo because yanta mama itenga chibese icho na ise toro koronyari bari tabate anto amagendro gasinya CDF ko yari egwa kenda moyo kucho ekiagera almost kege connectori ko andake togo sera go setori ko sera watebire eviri orakore nyari bari masaba kagirete nga hasinge eviro no gwate kende kwa comment tutaragenda somos kenyanusi ekyo moiso goseki omugusiere tupende tusipende goikatobe gentekemo ayo tato bwati kuruma nainde teko ganyango ganyete Matiang'i acha buogo acha watebinga nchu atobwaterane mubwaterane ntoki
nje no mati nje ke kone matiangi no komanya ta manyeti ta manyeti ga nje na nyango kwani matiangi na koboko iga ingota ebobo kene nje have never greeted matiangi paka no ene na jede disi ya ugari nje na nyango kwani matiangi matiangi na bora mubona no maiteke kone akotenga ta manyeti but this common mwananchi and other politicians paka nyamira mba maitenga uyonge kone kwarori but it's not about nga matiangi manye wanza como it is because the community ito muno musi tutakene tutororekane totuare negotiation power ochimotu abu goika totuare na ene omochie tuanie ko beyamo ebituanie ibinde biko bugari tuanie rigo jari ame ya biro moske to kenda so moskenya no si ngwate banga okay asikiro gukiri okubori andake amarorago asabantu bali oragani kuwakilisha narali nche nyanusi yediniko bori kero kende yonse ai bado amarorago aso na bori tie kerogo chikora chigaku 2017 inaira nande ngaisana kana ji nande kero buna bono ekero kubori chikura yogotwara enkolingia omoyo igogete osibogete omorugio aro morugi bwoko gwereka mu abantu toikobori kora omorugio kayagwe kunyerime egagwe kunyeranda omorugio ahosiboka kwamanya kubori chikura konkole sibogete bono abantu abugwe twakonya gukwana ngana ki ngabantu kibachire mbabaza korubesa mbaza koragende omonte kero ora utanyare kware kobo kuma boisa ina abantu 200 bachire buo igoko baebesa esengiro morugio aicha mukungunero kwaje besa orusia besa korwesaro ote ya ndagera te goisana bakati kabali ndagera anya baenga 100 abatamanini baebesa banywere chae guchiarali uchisikau pone kero tabugati igoko enda kwanya kolera barule chibesa barule kende ekero kora shairi chanda kogorera abantu ndagera igo morugio ya matebere naki ya ntu abwate kende bagorere kende basoke omuzike birundu ole kiama kiabo gya Jubilee ekera kogorera abantu amaje omorugio yo komade ya nande narako ira abantu bakanka boyo muchi oba ikaransi oba tebya ndagerera ate goisana tigamonyo aregendo munyu aba batabugati abagoza banga maraika tigabatwakire chukura bosa ekera mbali mbako nyara kugani bantu omuntu konyara kwa abantu ndagera mache banywa oina aigubugambi nabako nyara kubagano NCDF buya gose pasa libuya gose bintu binde onyambwe bunduse tieta biyo ko abantu ndagera no irobugambi toko bakonya iyo gotwara uburobobe na asira okoranga abantu kange batesegete migo muntu onde bwensi okwa abantu ndagera kongole apoint ende yakabere abantu baito banyali bali constituency asomosike Vincent Konakuru abantu baito banyali bali n'abantu abaya egento giyoka abarayi babo baletire esumu bugete bako babekera guchemetume abantu banyali bali bangire baba kandi ringano ekera mono mondo dokoimuka mambi okobere ngane kiama gya Jubilee ngobetereria abantu nga upendo uzipende Jubilee okobera abantu tikatwakire matiangi chikura banyali bali lakini babera ali ese bakorete naki asebale bachoro mujumba obo obegene tekitabichiaye ne kororokana kwaye omwe musiyobo egumanelebu yabo ne seneta yabo bamintu tikakobetereria abantu omuntu nole matiangi tali gosaba kura na nguru babantu keto bategete kobekanga matiangi abenga akutumeka faya enga gosaba chikura na matiangi akorokana omuntu moitebere omukanyeku tigamanta bagabali kichukura cyabo batu barugusima tiange menu yabo imekonya kumosalerie rieta ngama tiange obeterereti abantu banyari bari karo mugo cyuwaga cyukura nande buna bonika kurangira ikangarekire kanya gupima baraya baiga marole nakibako baira goikera 2022 mutienyo kaberega you will upset your mind mumanya ngai moko chinga imoko aso mugusio mugima in general tiga terokana ngabara igete mbale bagusi bakobetereri nga abagusi abarayi gete bagende go direction gete asengenjo yabarayi gete barenga opinsani ko 2022 nabo bangire bachire kando oligere litanda aba example tiganga tora barayi yabwe kera n'abantu ai biro biachire nande tinkagire tinga to basa watura barayi abarayi bali bapinganete no mosike simbarati beunganire bonsi bibachire nsemeye yamo korutamba kena korumoino pono nabo bali bako babageta bagusiye simboyo bunalega nabwate gusi atati no enyamira yani gusiye ngima in general nabagusiye sebaka kale Nairobi na kuru na Kirasi abagusiye bali baya bwate igo bakoronga
nkorwani gwa simba nkorwani gwale gwetera baraya abande becire go chikando abagusi we all welcome a initiative ya opposition the alternative government ba nominate yo Mosike Matiang'i. Simbarati would use all his resources to make sure Matiang'i is the president of the Republic of Kenya. Lakini onyo opposition ego kolekanie bintu aliyo bono ntoligia another way omugusita basagutigara karo pinsani toligia njera kete tokeni kama no monyene na kwane na ngora kwana rere buto fine na ndengo kwana rere again tokende. Yes, let us talk about development. Abagusinto roka na ngetu angeta magenderero ngatogancha ngai revenge tigero kana ngatali revenge to kolere biashara. We are fighting for development. Togenda muna boni go Mosike Simbarati for these 4 years. Asingenjoye biro nduri gukwanira buyabu asimba kego because buyabu ya side ekere ward neighbor ate bisima government imekosa kukwana from the government umwancho mwaligereria asingencho yebiro mwaligereria motegereria no turaje gukorera ngabo Mosike nyano kwane binte bia bantu bamacho gutegerera magende that's why go koleka bire we want to talk about new roads chiagachire busongo na Simbara ubie rusiriga nyambera Mosike Simbara Mosike nyano mbiri paka chokivira asingencho titwale ine tokinande engimera kwaneru Bana Simba ko seno taya tata. Mbiya mono sana oyo no mugavana na boygo murai wese na ebinto binde binge moncho murigerea ngosabo kwabera ase onsi ali andake akogechiri bono mambi moncho mutegereria kiriko igure andake ko igure nga nkeri keronge ngosabo kwabera kwa niaba ya Getembe TV Getembe FM ase biro bya bono mambi kirato abato gusanganere Mosike Vincent Igekone na boygonero Mosike Nyanusi buna ko igure na bamberanire kegema korende tugusaba siasa ebe eyobotorero na buna mwasange birengere beno ebyengencho sana yori wakesi mi kwalika ujumbe na boigonyo ujumbe aho tingeti ko yesoma ngosaba kwabera korende abono turati okorero muroberia ase litko olia lero nchinkuru kwa Matilda obaigwa tugusaba omorembe na boigo botorero ase orugongo rwagusi anomono asamangana siasa samangana yoburai na ebinto byonsi twara oboligererio bya twara obotegererio bya na boigo twara litkoligia korwa ase kamera nere Wilfred Matundra korwa sense moyende nere Eugene chinkuru kwa Kemuntu na chika ko batevia biamono